Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di dalam channel Lensia Wistia. Kali ini kita akan membahas mengenai berapa sih biaya untuk berobat pada dokter spesialis penyakit anak dengan keluhan anaknya itu batuk, pilek ya, plus demam juga. Ya, sebelum kita lanjut jangan lupa subscribe, komen, like, kalau bisa bunyikan loncengnya juga biar nggak ketinggalan video-video yang lainnya seputar anak dan ibu. Oke. Sebelum kita berobat nih, satu hari sebelumnya itu anak saya itu suhu badannya itu udah beda dari biasanya ya. Jadi di hari hanya saat saya mau berobat itu dianya sudah demam, itu suhunya 37,5. Kalau kata dokter sih 37,5 itu sudah boleh minum obat ya. Kalau di istilah medisnya itu subfebris ya, mendekati febris. Kalau udah mendekati febris atau demam ya, demam itu dikatakan demam kalau suhunya itu 38 derajat Celcius ya. Tapi kalau kata dokternya sih 37,5 itu udah boleh minum obat paracetamol atau penurun panas ya. Jadi udah saya minumin obat itu satu kali pagi sama siang. Karena saya berobatnya itu sudah saya daftarkan, itu daftarannya itu sore sekitar jam 4 sampai jam 6 jadwal praktek dokternya. Sudah saya kasih paracetamol, kemudian dia tidur, sudah saya daftarkan. Pas di hari hanya saya berobat nih, dokternya saya berobatin anak nih ya. Oke, kemudian kita agak lama nih, datang jam 5 kita datang nunggu untuk ADM-nya, surat administrasi, kemudian tanda tangan ya, karena kita menggunakan asuransi. Tapi saya tetap mau kasih tahu dong harganya berapa ya. Kemudian sudah berobat, kita dikasih, anak saya itu usianya 20 bulan ya, jadi dikasihnya sporetik ya. Sporetik ini gunanya untuk antibiotik. Tapi kalau saya nggak saya kasih anak saya ini kalau belum 3 hari. Kalau 3 hari jadinya masih sakit atau masih ya agak nggak aktif atau nggak banyak bermain, jadi saya baru kasihkan ini. Tapi sekarang saya nggak mau ngasih ini karena antibiotik itu kan sangat diatur dalam penggunaannya ya. Kemudian saya juga dikasih Lasal ini untuk ngeluarin dahaknya. Jadi kita kasih ini harganya sekitar 38.850 atau kita sebut aja sekitaran 40.000 ya. Kalau antibiotiknya tadi sekitaran harga Rp121.000. Kita kasih aja 121.000 atau 120.000 ya. 120 tambah 40 jadinya 160. Kemudian ini Rhinos Junior ya, sangat Rhinos Junior ini sekitaran 55.000. 160 tambah 50 kita sebut aja 50 jadinya 200. Kemudian Sunmol penurun panasnya ini sekitaran 20.000 ya, jadi 220. Kemudian saya dikasih juga 3 Elkana ini untuk anak yang multivitaminnya itu sekitar 30.000, jadi sekitaran ini 250.000 ya. Ada 5. Video saya untuk kali ini. Terima kasih.